IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Mayor Denton Garvida iti ili ti Banggi nga umad-ado ti supply tinateng iti lugar da. Daytoy ket kalpasan nga addan dagiti agang angkat manipod sa bali nga ili iti mulada nga nateng. Kinunana iti Banggi ti dati nga aggat-gatang tinateng nga manipod iti sabali a lugar nga mitan ket addan iti pasobra dagitoy rason nga makailako da iti kabangibang a lugar. Inalukoy na dagiti manalon nga kaaduan ti agmula tapno ti kasta ket mapagbalin ti talipapa nga arapaapon nga agserbikas temporaryo nga bagsakan na iti nasao nga lugar. Ako agapot dito han nga kas lady nga iti ad-adangan nateng miget aggapo iti sabali nga ili agapot bata agapot lawag tattana po adda linawas nga umay agalala tinateng mi from bata malaksid lang dagiti ilaklako mi mat dito kahit nga sawen adadamot ten pasubrami nga naten dito yung encourage ko pa dagiti dado mga farmers dito nga iyat adumi pa iti agmula ta adadadepan panunutek nga pagyanan ti kasla talipapami dito yung ti Mandana ti North nga isupelang ti paggibagsakan mi amin iti nateng kuma nga awan iti bayan na. Kabayatan na kalikagom ti mayor nga magunod tinala ka apresyo tinateng nga tapno aday ti pagdagasan dagiti agbiyahe nga agpakagaya na wenno agpasentro iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.